Halo, assalamualaikum. Nyoe di Vancouver, di Kanada. Jadi ramé-ramé rakan nyang tanyong inoe kiban untuk tabloe sie-sie nyang haleue ataupun manok nyang halal. Ha, jadi inoe na saboh teumpat nyang pat neukalon. Nyoe hana jiôh, daerah Surrey nyoe hana jiôh daripada kawasan perumahan ureuëng tanyoe Aceh nyang duek di sinoe. Nyan Al Salam Halal Meat. Inoe berarti meukat halal. Kebetulan po jih nyoe ureuëng Afghanistan. Kalau dalam, ya, uroe Jumat itôb. Ha, Jumat Mubarak. Ya, uroe Jumat itôb. Nyoe memang produk le ata Timur Tengah. Ha, mai geutanyoe tabloe sie mantong nyang untuk bagian untuk Asia keudeh, berarti payah tajak keudeh Asia untuk barang rempah-rempah. Nyang le nyang frozen, berarti apa? Nyan manok. Berarti padum yum ni 2 ons setengah, 5 dolar. 5 dolar sekian. Nyoe pha manok. Berarti di pound 2 dolar sekian. Nyang mahai si kaméng. Nyang mahai si kaméng. Nyoe nyang mahai lam goat. 13, 14 dolar, 2 ons setengah. Ya, 14 dolar. Nampak, oh. Ya, icang, dia tinggai ta-order mantong. Ya, icang. Ramé untuk lagée di gampông. Hana sampai inoe gapah-gapah nyang ka habéh iboh mantong. Padahai nyan nyang mangat. Nyan nyang mangat. Nyoe na yue lah. Assalamualaikum, brothers. The goat is compared to Indonesia, the goat is so expensive. Like, Oh, yeah, like goat is very expensive, yeah, like 2 pound here, like one, the whole thing, the whole thing in my country. No, my friend asking me, you know, how you guys in Canada want to find a halal food. So now I just show to my friend. That's good. Say hi to them. Yeah. This is Haji Ibrahim. Yeah. Ya, assalamualaikum. Assalamualaikum, brother. Waalaikumsalam. Nanti kami bawa gapah. Ya, nyoe veal itu. Nyang leumo muda ada atau jih ada. Nyoe nyang leumo lagée bak geutanyoe. Ya, agak mirah atau jih. Ha, cuman yum mahai that. Meunyoe kaméng berarti meunyoe kaméng 13 dolar. 13 dolar 2 ons, berarti sekilo, berarti, aduh, 140 ribée 2 ons. Sekilo karab 500 ribée sekilo berarti. Ha, nyoe barang-barang laén nampak nyoe, keu barang Timur Tengah mandum. Masjid. Nyoe tapeugah sop ngat, ya. Nyan tu peugah bakso. Goreng koh-koh inan. Okey, ka jeuet lah meunyoe meunan, nyoe sekedar informasi kiban kamoe inoe mita sie-sie nyang haleue. Cuma meunyoe breueh, le pajoh breueh dong nyan basmati. Ngon breueh agak panyang-panyang bacut. Nyoe lagée breueh nyoe payah tajak bak keudè Asia. Nyang pajoh-pajoh breueh, lagée breueh geutanyoe lah. Na cit ata Thailand. Produk Thailand. Breueh lagak mangat breueh, lagée breueh tangse. Roti canai empat kali paket-paket, gaki leumo. Roti canai. Nyan, nyang cukup-cukup. Beef with bone. Ya, kamoe ramé. Ini raya ya, ini raya kamoe. Untuk 830 dolar. Brothers, can I have six piece of this? Six of this. Ya, meunoe manok deh. Memang hana manok, manok potong hana, tanyoe mita lagèe manok bagi tanyoe na. Nyan tu peugöt sup. And 2 pound of beef with bone and six piece of this. Six piece? Yes, sir. Ah, kameng the whole. Ya, kameng. Yang lagi yang kali paket-paket. Jadi lam nyang meunan sekitar info apa yang kamoe mita inoe. Kaji meunan. Assalamualaikum.